Welcome back students to standard 10th maths chapter 3 pair of linear equation in two variables, and we are in the 9th session. Children, 10th and 11th sessions are already done in advance. Okay, I've already told you the reason for that. Okay, so after this 9th session we will have 12th session. Alright, in this session still we are going to learn about the distance speed word problems. Word problems in which the physics concept of distance, time and speed is involved. Okay, before we read the statement, just try to understand what I am saying. Here is a bicycle, alright, okay, and you are moving in this direction. This is the direction of motion. You are moving in that direction. Children, and the maximum speed with which you can move is 20 km per hour. The full strength energy if you use, you can move with 20 km per hour. That is your speed when there is no wind blowing. But if the wind is blowing in the same direction with the speed of 5 km per hour, children, you will be helped by the wind. So, when you are moving in the same direction of wind, your speed will be 20 plus 5 km per hour. That is, you are moving in the direction of wind. But if you are moving in the opposite direction, alright, your speed won't be 20 because your motion is resisted by wind. It will be less than 20 and by 5. So 20 minus 5 km would be your speed when you are moving in the direction opposite to the direction of wind. And your speed would be 20 plus 5 km per hour if you are moving in the same direction as the direction of wind. Okay, ऐसा ही एक sum. Here the river is flowing from A to B in this direction. So that is downward direction for the water current, downward direction, right? And yes, this will be opposite to downward, which is called upward direction. All right, children? Okay. Say suppose the boat is here sailing, correct? All right. Now, in still water, the boat moves with maximum speed of 25 km per hour. That is the maximum speed of the boat in still water. Engine इतना पावरफुल है कि स्टिल वाटर में बोट का मैक्सिमम स्पीड 25 किलोमीटर पर आवर होता है. ऑलराइट, नाउ यू नो द स्पीड ऑफ करंट, जो स्ट्रीम है या वाटर करंट है, उसकी भी स्पीड होती है. से सपोज इट इज 3 किलोमीटर पर आवर. नाउ द बोट इज मूविंग इन दिस डायरेक्शन, द वाटर इज ऑल्सो मूविंग इन दिस डायरेक्शन. The maximum speed of boat in still water is 25 km per hour, and the stream, it's moving with the speed of 3 km per hour. Children, now what is happening? The boat sails on the surface of the water, and the surface itself is also moving. So when the boat is moving downstream, its speed will be more than 25. That means 25 plus 3. Okay. And when it is moving upstream, the speed would be less than 25 km per hour, and it will be 25 minus 3. Is that clear? So children, let's say the speed of boat is x km per hour, and the speed of stream या water current, either you call it stream या current, alright, is y km per hour. So children, downstream, of course, x is greater than y. The speed of boat is more than the speed of stream. The speed of cycle is more than the speed of wind. If the speed of wind is more than the speed of the cycle, then when you are moving in opposite direction, you won't be able to move. Same way, if the speed of stream is more than the speed of a boat, then boat cannot move upward. Actually, it will
go reverse back. Okay, chaliye. Now when the speed is downward, when the boat is moving downward, the speed would be more by x, so it will be x plus y kilometer per hour. And same upward would be, yes, it would be less than x by y, so x minus y kilometer per hour. Remember this nicely. Now let us read the statement and try to understand what we are supposed to find here. Okay, now look here. A boat goes 30 kilometer upstream and 44 kilometer downstream in 10 hours. Children, this is condition 1. What does the condition 1 says? From A to B. Alright, और पहले B to A कह दो क्योंकि पहला अपस्ट्रीम है. From B to A upstream 30 kilometers and then 44 kilometers downstream. या डाउनस्ट्रीम कुछ आगे जाता है. B to A is 30 kilometer और A to B को क्रॉस करके और आगे जाता है 44 किलोमीटर्स एंड द टोटल टाइम टेकन इज 10 आवर्स. इतना याद रखना, यहां टाइम और डिस्टेंस दिया है. टाइम और डिस्टेंस. ओके, लेट्स सी द अदर कंडीशन. इन 13 आवर्स इट कैन गो 40 किलोमीटर अपस्ट्रीम एंड 55 किलोमीटर डाउनस्ट्रीम. जो पहले वाला कंडीशन था ऐसा ही कुछ कंडीशन है, बट टाइम टेकन इन द फर्स्ट कंडीशन इज 10 आवर्स, टाइम टेकन इन द सेकंड कंडीशन इज 13 hours. Yes, the distance traveled are also different, upstream and downstream. Okay, children. Find what? Find the speed of the stream and that of the boat in still water. बोट का ज्यादा होता है उसको पहले कहेंगे x किलोमीटर पर आवर और stream का let us call y किलोमीटर पर आवर. So the two things that you are supposed to find, we have supposed them as x and y. Okay. Now, after reading the statement, you came to know that this is the word problem related to the concept of physics, and that is speed, time, speed पहले distance, speed, distance और time ऐसे लिखेंगे. Alright? Okay. हमने बोला stream का या पहले बोट का स्पीड है x किलोमीटर पर आवर जो ढूंढना है, और स्ट्रीम का स्पीड है y किलोमीटर पर आवर. अब हमारे कंडीशन में पहले अपस्ट्रीम है, सो हियर आई विल राइट अपस्ट्रीम और नीचे डाउनस्ट्रीम. एक्चुअली फर्स्ट कंडीशन में दोनों है, अपस्ट्रीम और डाउनस्ट्रीम. ओके, फर्स्ट कंडीशन में अपस्ट्रीम और डाउनस्ट्रीम, सो दिस इज केस 1. चलिए चिल्ड्रन, नाउ टेल मी व्हाट इज द स्पीड ऑफ द बोट अपस्ट्रीम. अपस्ट्रीम कुछ कम होगा, सो x माइनस वाई. ऑलराइट, व्हाट इज द डिस्टेंस ट्रैवल्ड? डिस्टेंस ट्रैवल्ड इज 30 किलोमीटर. ऑलराइट, चलिए डाउनस्ट्रीम कितना स्पीड है? यस, ज्यादा है x से, x प्लस वाई, और डिस्टेंस ट्रैवल्ड 44 किलोमीटर्स. Yes, this time column में कुछ भी नहीं है, so I'll call time taken U for upstream would be how much and time taken D for downstream. Alright, अब time की फॉर्मूला क्या है? Yes, speed is equal to distance upon time, so time will be distance upon speed. Correct? ये रो में distance क्या है? 30 अपॉन स्पीड क्या है? x माइनस वाई आवर्स. करेक्ट? ये रो में स्पीड डिस्टेंस क्या है? दैट इज 44 और स्पीड क्या है? x प्लस वाई आवर्स. चिल्ड्रन, ये टोटल टाइम दैट इज इक्वल टू हाउ मच? 10 आवर्स. सो अपस्ट्रीम कितना टाइम लिया? 30 अपॉन x माइनस वाई, प्लस डाउनस्ट्रीम कितना टाइम लिया? 44 अपॉन x प्लस वाई, एंड दैट इज इक्वल टू 10. चिल्ड्रन, दिस इज योर फर्स्ट इक्वेशन. नाउ केस 2, फिर से आपको लिखना पड़ेगा अपस्ट्रीम और डाउनस्ट्रीम. अप और डाउन लिख दो, दैट्स इनफ. अपस्ट्रीम स्पीड तो सेम है x माइनस वाई, डाउनस्ट्रीम इट्स गोइंग टू बी सेम, बट सेकंड कंडीशन में it can go 40 किलोमीटर अपस्ट्रीम. सो डिस्टेंस की कॉलम में 40 किलोमीटर अपस्ट्रीम
एंड 55 किलोमीटर डाउनस्ट्रीम, डाउनस्ट्रीम में 55 किलोमीटर डिस्टेंस, तो ये टाइम टी यू और ये टाइम टी डी, ओके, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, सो दैट इज 40 अपॉन एक्स माइनस वाई आवर्स, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, ये रो में डिस्टेंस ये है और स्पीड ये है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड that is 55 upon x plus y hours, and once again the total time taken this time is 13 hours, so I may write directly 40 upon x minus y plus 55 upon x plus y, that is equal to 13. This is your second equation. Children, I hope you have understood. ये पूरा पेंसिल वर्क है और ये सॉल्यूशन का पार्ट है, मैंने तो कलर पेन यूज कर दिया. ऑलराइट, ये पूरा पेंसिल वर्क करने के बाद देन यू स्टार्ट योर मेन वर्क. लेट द स्पीड ऑफ बोट इन स्टिल वाटर बी x किलोमीटर पर आवर एंड दैट ऑफ स्ट्रीम बी y किलोमीटर पर आवर. ऑलराइट, ये पहली कंडीशन से. बाय द फर्स्ट कंडीशन वी हैव व्हाट वी हैव, ये 30 अपॉन एक्स माइनस वाई प्लस 44 अपॉन एक्स प्लस वाई इज इक्वल टू 10. दिस इंप्लाइज या एक्स माइनस वाई और एक्स प्लस वाई वो रिपीट हो रहा है, सो 30a 1 upon x minus y plus 44b is equal to 10. Call it equation 1, where a is equal to 1 upon x minus y and b is equal to 1 upon x plus y. Alright? उसी तरह आप लिखोगे by condition second we have what we have here, 40 upon x minus y plus 55 upon x plus y is equal to 13. So therefore 40a plus 55b is equal to 13, and this is equation 2, because 1 upon x minus y is a और 1 upon x plus y is b. आपको ये दोनों इक्वेशन सॉल्व करना है, so you will get a and b. Children, ये डिफिकल्ट होगा. Alright, you all find the values of a and b, then put the values of a and b. So फिर से दो इक्वेशन मिलेगा, x minus y is equal to something और x plus y is equal to, उसको फिर से एलिमिनेट करो and then get the final values of x and y. I am leaving this sum for you to do the further calculation. Further calculation आप करना. Alright children, मैंने ये इक्वेशन 1 और 2 दिखा दिया. ना वही दिखाऊंगा और कुछ नहीं. नंबर 12. Right. A sailor goes 8 kilometer downstream in 40 minutes. That is condition 1. And returns, this is condition 2. That means again he returns in 1 hour. So again the distance covered is 8 kilometer. Or returning matlab upstream. Determine the speed of the sailor. The sailor is in the boat. So whatever is the speed of the boat is the boat speed of the sailor. We shall call it x kilometer per hour in still water. And the speed of current, water current, we are going to call y kilometer per hour. Alright, ठीक है. Now हम पहले लिखेंगे speed, फिर distance, and then we'll write time. Alright, पहले लिखेंगे downstream और फिर upstream. ऑलराइट, डाउनस्ट्रीम कितना स्पीड है? यस, डाउनस्ट्रीम बढ़ जाता है, सो एक्स से ज्यादा एक्स प्लस वाई, और अपस्ट्रीम कम हो जाएगा एक्स से कम, सो एक्स माइनस वाई. ऑलराइट, ओके. डाउनस्ट्रीम कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया? 8 किलोमीटर. ओके, एंड टाइम टेकन इज 40 मिनट्स, सो 40 अपॉन 60 आर में कन्वर्ट कर दिया. ऑलराइट, नाउ अपस्ट्रीम रिटर्न होता है, सो सेम डिस्टेंस इज ट्रैवल्ड अपस्ट्रीम 8 किलोमीटर, बट टाइम टेकन इज 1 आवर, वो आर में ही है. चिल्ड्रन, अब दोनों इक्वेशन बनाने के लिए आपको जो ओरिजिनल फॉर्मूला है
स्पीड इज इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन टाइम. वही फॉर्मूला ले लो. ओके चिल्ड्रन, नाउ स्पीड इज व्हाट हियर, x plus y is equal to distance is what in this row 8 upon time is what, okay, upon की जगह okay fraction 40 upon 60. ऑलराइट, ये आपका इक्वेशन 1 बन गया. फिर ये सेकंड रो में व्हाट इज द स्पीड, x माइनस वाई इज इक्वल टू डिस्टेंस 8 अपॉन टाइम दैट इज 1 hour. सो ये सेकंड इक्वेशन बन गया आपको. ऑलराइट, अब सपोजिशन, ये सॉल्यूशन में पेंसिल वर्क आपको लिखना है. ऑलराइट, सपोज द स्पीड ऑफ sailor, that is boat, in still water is x kilometer per hour and that of current is y kilometer per hour. A condition. Therefore, by the first condition, we have, yes, x plus y is equal to 8. Children will do smart work. Upon, divide by 40 upon 60. उसको सिंप्लीफाई करेंगे. Therefore, x plus y is equal to 8 multiplied by 60 upon 40. 0 0 cancel. 4 1s are 4 2s are 6 2s are 12. Therefore, x plus y is equal to 12. That is equation 1. ठीक है. And by second condition we have x minus y is equal to 8. सीधा second equation मिल गया. Then you can solve the two equations and get the value of x and y, where x is the speed of sailor in still water and y is the speed of current. Clear children? Okay. Another one. Ritu can row downstream 20 kilometers in 2 hours and upstream 4 kilometers in 2 hours. Children, this is condition 1. Downstream 20 kilometers travel करती है in 2 hours और upstream 4 kilometer travel करती है with time taken 2 hours. Find her speed of rowing. She is rowing a boat, all right? स्पीड ऑफ रोविंग हम कहेंगे x किलोमीटर पर आवर इन स्टिल वाटर एंड द स्पीड ऑफ करंट विल कॉल y किलोमीटर पर आवर. सो अपस्ट्रीम x माइनस y किलोमीटर पर आवर होगा और डाउनस्ट्रीम x प्लस y किलोमीटर पर आवर होगा. इसी तरह सिमिलर सम टू दिस. ऑलराइट, सो स्पीड, ये पेंसिल वर्क शुरू करिए. स्पीड, डिस्टेंस और टाइम लिख दो. फिर पहले कंडीशन में डाउनस्ट्रीम, सो राइट डाउन. दूसरे कंडीशन में अपस्ट्रीम, सो राइट अप. दिस इज कंडीशन नंबर 2. ऑलराइट, डाउनस्ट्रीम ज्यादा स्पीड होती है सो x से ज्यादा x प्लस वाई, और अपस्ट्रीम x से कम होती है सो x माइनस वाई. चलो, डाउनस्ट्रीम 20 किलोमीटर एंड टाइम टेकन 2 hours और अपस्ट्रीम 4 किलोमीटर. डिस्टेंस अलग है, यहां रिटर्न्स बोला था, यहां अपस्ट्रीम 4 किलोमीटर ही बैक होते हैं. एंड इनटू आवर्स अगेन स्पीड इज इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन टाइम. ये रो में स्पीड क्या है, x प्लस वाई इज इक्वल टू डिस्टेंस 20 अपॉन टाइम 2. ये आपका पहला इक्वेशन. ये रो में स्पीड क्या है, x माइनस वाई, डिस्टेंस क्या है 4 अपॉन टाइम 2. ये सेकंड इक्वेशन. एंड देन यू मे राइट let the speed of rowing be x kilometer per hour and that of current be y kilometer per hour. Therefore, by the first condition we have, बोलिए, x plus y is equal to 20 upon 2. 2 1s are 2 10s are. Therefore, x plus y is equal to 10. That is first equation. And by the second condition
we have, yes, the second one, x minus y is equal to 4 upon 2. 2 ones are 2 twos are. Therefore, x minus y is equal to 2. And this is your second equation. Now, to get the values of x and y, you can eliminate. Elimination method would be the best method. Is that clear, children? I hope that is easier. Alright, moving on to the next one. And that is number 14. Once again, it is about a boat. A boat goes 12 kilometer upstream and 40 kilometer downstream in 8 hours. ये पूरा condition 1 है. Alright. Then it can go 16 kilometer upstream and 32 kilometer downstream in the same time. That means once again 8 hours. Find the speed of the boat. We shall call it x kilometer per hour in the still water. And the speed of the stream we shall call y kilometer per hour. Alright, children? Okay. So once again, ये physics का distance time speed वाला है. So we will write speed, distance और time. और केस 1 में दोनों चीज है. अपस्ट्रीम भी जाता है, डाउनस्ट्रीम भी जाता है in 8 hours. So case 1, u for okay up or down. ओके, अपस्ट्रीम स्पीड कम होती है x से कम, सो x माइनस वाई, और डाउनस्ट्रीम x से ज्यादा, सो x प्लस वाई. डिस्टेंस अपस्ट्रीम इज 12 किलोमीटर एंड डिस्टेंस डाउनस्ट्रीम इज 40 किलोमीटर एंड द टोटल टाइम टेकन, टोटल टाइम 8 आवर्स है. ये टोटल टाइम 8 आवर्स है अपस्ट्रीम और डाउनस्ट्रीम जाने का. तो अभी टाइम इज इक्वल टू क्या? डिस्टेंस अपॉन स्पीड. सो दिस इज 12 upon x minus y, distance upon speed. So here time taken is 40 upon x plus y. Alright. Now see, तो total time taken, ये time और ये time, 12 upon x minus y plus 40 upon x plus y is equal to 8. This is your first equation. Children, अब case 2, वहां भी अपस्ट्रीम और डाउनस्ट्रीम. अपस्ट्रीम ये स्पीड वाली कॉलम में x माइनस वाई, स्पीड वाली कॉलम में डाउनस्ट्रीम स्पीड है x प्लस वाई. नाउ डिस्टेंस वाली कॉलम में अपस्ट्रीम इट कैन गो 16 किलोमीटर अपस्ट्रीम, सो डिस्टेंस इज 16 किलोमीटर एंड डाउनस्ट्रीम 32 किलोमीटर्स, करेक्ट. और टाइम टेकन विल बी 16 अपॉन, या यू नो नाउ, 16 अपॉन x माइनस वाई. And time taken in this case downstream would be 32 upon x plus y. But the total time taken is same, means what was taken earlier. It was 8 hours. Correct, children? So here you got another equation, 16 upon x minus y plus 32 upon x plus y is equal to 8. And this is equation number 2. And then supposition part and solution. Alright, you can write, you can do it. I hope you have understood that. Okay, children. Now moving on to the next one. Abdul traveled 300 kilometer by train and 200 kilometer by taxi. So 300 plus 200 totally 500 kilometer. And it took him 5 hours 30 minutes. This is condition 1. But if he travels 260 kilometer by train and 240 kilometer by taxi, he takes 6 minutes longer. Children, पहले 5 hours 30 minutes, अब 6 minutes longer. Is that clear to you, children? I think, children, we have done this sum. We have done this. या थोड़ा उसमें 500 किलोमीटर डिस्टेंस ट्रैवल की बात की है और 300 किलोमीटर बाय ट्रेन, उसका मतलब क्या 200 किलोमीटर बाय टैक्सी. और सेकंड केस में 260 किलोमीटर बाय ट्रेन, सो उसका मतलब टैक्सी का डिस्टेंस 500 में से 260 कम, सो 240 एंड 6 मिनट्स लॉन्गर. पहले 5 आवर्स और 30 मिनट्स, सो इन सेकंड केस 5 आवर्स और 30 plus 6, so 36 minutes. Okay, you see this sum, we have already done it. All right, so let's move on to the next one now. So children, let us see this one as well. We'll see the formation of equation. All right, let me do it. Okay, once again, Abdul traveled 300 kilometers by train and 200 kilometers by taxi
and took 30 minutes. That is condition 1. Alright. Then, but if he travels 260 km by train and 240 km by taxi, he takes 6 minutes longer. Find the speed of the train and that of taxi. Speed of train and that of taxi. Train we shall call x kilometer per hour and taxi let us say y kilometer per hour. Once again, this is distance, speed, time problem. So I'll write here speed, distance and time. Yes, two things here are train and taxi. So I'll write train and taxi. And in the first case, case 1, alright, speed, of course, train we have called it x and for taxi we have called it y. Correct? Okay. 300 kilometers by train. So train से distance cover किया 300 kilometer and by taxi 200 kilometers and total time taken is, yes, ये दोनों time मिलके 5 hours and 30 minutes. Alright, चलिए, time is equal to distance upon speed हम आगे भी देख चुके हैं. So this will be 300 upon x hours. This will be distance upon speed, that is 200 upon y hours, and the total time 300 upon x plus 200 upon y is equal to, be careful now, 5 hours. So 5 integer and 30 minutes, 30 upon 60. Be careful. So if you want, you can cancel this 5, 30 ones are 32s are. So 5, that is equal to 10 and 11, 11 upon 2. But that you can do later when you are doing your pen work. Alright children? Okay. Now case 2. Children, in case 2, yes, once again I'll have to write. Yes, Abdul travels by train as well as by taxi. By train the speed is x and the speed of taxi is y. Okay, in second condition, he travels 260 km by train. So this distance by train is 260 km and by taxi 240 km. ये distance और ये taxi, that is 240 km. Alright, and the total time taken is 6 minutes longer. मतलब इससे 6 minutes ज़्यादा. So 5 integer 30 minutes को 36 बना दो upon 60. This will be the total time in hours. I hope you understood this. Yes. Here time taken would be, yes, distance upon speed. Distance in this row is 260 and speed is x. In this row the distance is 240 and speed is y. This total time 260 upon x plus 240 upon y is equal to 5 integer 36 upon 60. Then you can transform 6 ones are 6 6s are and 6 10s are. 2 3s are and 2 5s are. So that is 5 integer 3 upon 5. 5 5s are 25 and 28 upon 5. ऐसा मिलेगा. This is equation second. ये अभी simplification करने की जरूरत नहीं है. That you can do when you are doing your pen work. So this is how you got the two equations, children. I hope that is much clear to you. Okay? Chalo. Moving on to the last sum of this session, children, and it is really a big one, tough one, and yes, it is very important from the point of view of examination. All right? Okay. Let's try to understand the statement properly. Places A and B are 80 kilometers apart from each other on the highway. So this is place A and this is place B. All right? And the distance between the two places is 80 kilometers. Now what is further in the statement? Let's see. A car starts from A and other from B at the same time. That means there is car 1 here and car 2 here. Car 1 is at A and car 2 is at point B, and they start their journey the same time. Okay, here is the condition now.
first, if they move in the same direction, that means this car 1, if it moves in this direction, car 2 also moves further in this direction. Alright children, if they move in the same direction, they meet in 8 hours. That is the first condition actually. Okay children, so see, car 1 starts from A, car 2 starts from B, the same time, and they move in the same direction. Suppose they reach C and there they meet. So one thing is very clear, speed of car 1, इसकी speed ज़्यादा है than the speed of car 2, then only it can catch it up, correct? Okay, so here car 1 and car 2 moves in the same direction. Initial distance between them is 80 kilometer, but after 8 hours of journey, they meet at C. So the distance between the two cars becomes 0. Be careful. Children, I am writing here car 1 और उसका speed 1, distance 1 और time t1. What is the speed of, okay, वो तो देखेंगे हम. Now next, children, very interesting. If they move in opposite direction, if they move in same direction, that is case 1. Now if they move in opposite direction, alright, they meet in 1 hour and 20 minutes. Alright, here they take 8 hours to meet. Here they will take only 1 hour and 20 minutes. Once again we try to understand. Here is place A, here is place B. The distance between the two places is 80 kilometer. Here is car 1, here is car 2. They start their journey at the same time, but this time if car 1 is moving in this direction, car 2 is moving in opposite direction. Once again we come to know from here V1 is greater than V2. मतलब कार 1 ज्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करेगा, एग्जैक्ट बीच में नहीं मिलेगा. So this point is C. Alright children, okay. For car 2, here for car 2 we have V2, S2 and T2. Please, I am writing it here. Once again in the case 2, car 1, V1, S1, T1. Baba, speed, distance, time, ये जो 3 कॉलम बनाते हैं, speed V1, distance S1 and time T1, और car 2, V2, S2 और T2 is the time. अब बराबर समझो चिल्ड्रन, कार 1 कितना डिस्टेंस ट्रैवल करती है, यहां से यहां प्लस B से C. Suppose the distance between B and C is A. So car A travels from A to C, covering a distance of this 80 plus A. So this distance is 80 plus A. Time taken, it's already given 8 hours, correct? And what is the speed of the car? Find the speed of the cars. वो तो हमें ढूंढना है. कार 1 की स्पीड हम कहेंगे V1 is equal to x किलोमीटर पर आवर, एंड कार 2 की स्पीड हम V2 कहेंगे y किलोमीटर पर आवर. So we have to get the equations in terms of x and y. Alright, what is V1? Speed of car 1 x किलोमीटर पर आवर, correct? Alright, यहाँ V2, इसको मैं यहाँ डिटेल में लिख देता हूं चिल्ड्रन. Let me write it here. Speed, distance or time. Case 1, car 1. Let me write car 1 and car 2. Speed V1, that is x. Speed V2, that is y. Distance traveled is 80 plus a, and distance traveled by car 2 B से C तक, that is only a. We do not know the time, but okay children, time, separate times are given. Yes, कार 1 को A से C तक पहुंचने में 8 घंटा लगता है, 8 आवर्स, और कार 2 स्लोवर है, सो उसको B से C तक पहुंचने में भी 8 घंटा ही लगता है. दे टेक सेम टाइम. ऑलराइट चिल्ड्रन, चिल्ड्रन क्या करेंगे हम? ओके,
I'll write here time, this time is equal to, children, I'll get the first equation. Time is equal to distance upon speed, so that is 80 plus a upon x. So I got this one equation, उसमें वेरिएबल x और a है, और यहां this time, same time 8 is equal to distance upon speed, डिस्टेंस a है और स्पीड y है. चिल्ड्रन, यहां कुछ इक्वेशंस ज्यादा होने वाले हैं. ऑलराइट, और तीन वेरिएबल, हियर वी आर हैविंग थ्री वेरिएबल्स x, y and this a. So I have to get rid of a. So what I'll do, I'll pick up by 2. Easily I can make a subject of the formula. By 2, it follows that a is equal to 8y. Got that? Okay. Therefore, equation 1 gives a की वैल्यू डाल दो, which is 8y. So 8 is equal to 80 plus, that is a, और a की जगह पे 8y upon x. चिल्ड्रन, ये सिंप्लीफिकेशन हम कर रहे हैं. So that gives me 8x is equal to 80 plus 8y. So 8x minus 8y is equal to 80. So 8 is common. X minus y is equal to 80. 8 ones are 8 tens are. So x minus 1 is equal, x minus y is equal to 10. This is the children first equation. All right. अब case 2 वहां भी स्पीड लिख रहा हूं. स्पीड, डिस्टेंस और टाइम. चिल्ड्रन, ये सब पेंसिल वर्क कर रहा हूं. कार 1 की स्पीड v1, s1 और ये t1. कार 2 v2, s2 और t2. ऑलराइट. नाउ टेल मी व्हाट इज द स्पीड ऑफ कार 1. वो तो हमने बताया है x. स्पीड ऑफ कार 2 y. डिस्टेंस ट्रेवल्ड. ऑलराइट. यस, नाउ दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग. हमें एक और डिस्टेंस लेना होगा. कार 1 यहां से शुरू होकर यहां एंड होता है, यहां मीट करता है. लेट्स से द डिस्टेंस इज b, सो दैट इज b किलोमीटर. तो ये कितना होगा? ये पूरा 80 है. सो ये 80 में से b निकाल दो. सो दिस इज 80 माइनस b. सो डिस्टेंस ट्रेवल बाय सेकंड कार इज 80 माइनस b. ऑलराइट. एंड टाइम टेकन इज 1 hour 20 minutes. So 1 hour 20 upon 60. 21s are 3s are. So 1 upon 1 integer 1 upon 3. That is 3 ones are 3 plus 1 4 upon 3. So time taken here t1 is 4 upon 3 and time taken here is same children 4 upon 3. ये टाइम और ये टाइम, क्योंकि कार 1 A से C तक जाता है, कार 2 B से C तक जाता है. दोनों 1 hour 20 minutes में वहां पहुंचते हैं और मिलते हैं. करेक्ट चिल्ड्रन? ओके. तो अब इक्वेशन क्या बनेगा? या कोई भी एक इक्वेशन लो. v इज इक्वल टू एस, v1 इज इक्वल टू s1 अपॉन t1, जो ओरिजिनल इक्वेशन, कोई भी इक्वेशन ले लो. अब v1 क्या है? x. s1 क्या है? b. t1 क्या है? 4/3. चलो ये पूरा 4/3 बाजू ले चलो. सो 4/3 x इज इक्वल टू b. सो आई गॉट द वैल्यू ऑफ b in the form of third equation. Okay, 1 2 यहां से मिला, यहां, क्योंकि यहां भी 3 वेरिएबल होगा x b. अब I'll take this. यहां से क्या मिलेगा? Yes, I'm using this equation. v2 is equal to s2 upon t2. v2 क्या है? y. s2 क्या है? 80 minus b. और t2 क्या है? Yes, it is 4/3. 4/3 बाजू ले जाओ. So 4/3 y is equal to 80 minus b. ऑलराइट. b की वैल्यू यहां से डाल देते हैं. b इज 4/3x. सो 4/3y इज इक्वल टू 80 माइनस b. एंड व्हाट इज b? 4/3 x. सो 4/3 x माइनस टर्म, ये बाजू प्लस टर्म हो गया, प्लस 4/3 y ऑलरेडी है, दैट इज इक्वल टू 80. सो 4/3 कॉमन, ब्रैकेट में x प्लस y, दैट इज इक्वल टू 80. 4 1s are 4 20s are, और 3 मल्टीप्लाइड बाय 20. 3 नीचे है, 20 से मल्टीप्लाई होगा 60. दिस इज इक्वेशन सेकेंड. चिल्ड्रन, बहुत सारा रफ वर्क. ओके,
आपको सिर्फ ये लिखना है कि let the speed of car 1 be x kilometer per hour and that of car 2 be y kilometer per hour. Thus, by the first condition, all right, straight away you may write x minus y is equal to 10 first, and by condition 2 we have x plus y is equal to 60. ठीक है, पेन वर्क इतना ही, क्योंकि आपने कितना सारा पेंसिल वर्क किया है. ऑलराइट चिल्ड्रन, आई होप यू विल अंडरस्टैंड दिस. सॉल्व भी कर लेते हैं क्योंकि आसान सा है. x माइनस वाई इज इक्वल टू 10 और x प्लस वाई इज इक्वल टू 60. सम करेंगे तो ये गॉन, 2x इज इक्वल टू 70, therefore x is equal to 35. Putting x equal to 35 in equation 1. 1 कहां है? यहां. Okay, x equal to 35. So this gives 35 minus y is equal to 10. 10 ये बाजू लाओ, 35 minus 10 minus y वो बाजू गया plus y, i.e. y is equal to 25. So x is equal to 35. So speed of the first car is 35 kilometer per hour and the second car is slower. You know that. It's 25 kilometer per hour. Alright. I hope you have understood. I have done lot of complicated work here. Hope you have understood. Well, try to do on your own. Try to understand. Okay. So that's all we have in this session. See you in the next session. Till then, goodbye.